Karbi Anglong pipi piniberta arjuponi. Jinthong constituency arlo umrangso arong along local MSC Abhijit Crow ari dengpen hemkonglong mate bas kang pupon. Bangso kang pupon ang koki Jinthong aratapan kisung thekpon long si kedam kebang joy kenang ji pupen umrangso arong along hemkonglong mate bas ing pupon lo. Lapen bangso bas kacileng ponji lagi umrangso pen dipu pusi pachini pon. Lapen umrangso arong arat mate Jinthong arata tumpini pen ke kedam kebang ke joy ke pupu pen aning arong cipi renti si rong asar the pen local MSC Abhijit Crow phan kachoro alam the pi pajer pon. Jinthong pen Martin England Karbi Anglong News. Ini ji council bus pi pura bangsa council bus kura dapan sepa celengi pansi pima la pen ke kedam tangason immigration tang net pen adim aklong adim pilo la pen bibe along oprek biko ti la bang la subat hak than pun apang ta Jinthong phan ke council bus bilo posi thang bon some halo sot bang ke pasuli pamade pacheleng pamika ke det halo sot ke ni dile em ngali mate MEC ke dile asot ke as non nili ut bang ke nili mata pamika lo de Jinthong arata tata mobile ka thap ke lak basi nili election uta puerde Jinthong arat ke tunon ke tata mobile ke thap nang nelo council basi ke thap nang pupu nili mingi relasi nona bang ke pini pen pilo de CM sarpan nili choni rilo CM sanang pilo council bas ke larke serang tu difu ihu mo bang ada bai klira achitin pulote dakpe nang serang barko a difu basi laso bas ke pini pen ke dak do verpo lapen aniwang ta lasi dampompo lapen ihu mo bang ke rong yang phong tu difu hala tame pini si inku ponpo lahe bas an tu same aniwang ta dam verpo Nalo 1994 la pen 2011 sami hawang long immigration lo la son khak si kedam tang ke non nang li pachini chimon lo solai me dat masi la son lo pula sinon peni pen dak si adim hok lo tang te pen apnam dik kiwan yong si pangkri bi long te nang ni hin men pilo la ke kapang kriya aphan le nili ke wan gali le la mate la dak pilo ini ape season so asonra napaklang jor phan le nili ke wan gali rada kisung ka payoki pan si ke wan la sobas le hala suhud bang command ke claim lage chokki de lo sta non nili ke lage la sobas ke pinie bang son nang ka chupar janta ba phan ke wan gali rada kisung ka payoki pan si sobas ke wan ase arni wang si pipo ke dil ani bang anchalo Borgao Mini Primary Health Center along MD Mate Mission Director MS Lakshmi Priya Nangkahumri. Nijang Karbi Anglong Lakhai Sidwar Amla constituency ke parlo Borgao along ke padopon Borgao Mini Primary Health Center along Pinimati Jongni Phaitrok Arni Assam along MD Mission Director MS Lakshmi Priya Pen Nangkahumri. Bangso Nangkahumri along MD Lakshmi Priya Penchenglok break jam ke theki dingatum sitami chetong dun sekelang doctors nurse Penchenglok staff ke doan sitami chetong dun lo MD Lakshmi Priya Pen lam theki pak klangpon ateng pulote labangso Borgao Mini Health Primary Center along ko PPC akenang sotma ason an sitami pipajer pon polapen building hai sitami kikim kerang ponji aphan dengpon popusi pherang kya thengno lam thi chepak klangpon Amri Pen Hemari Bongrung Karbi Anglong News. Aspirational blocks in the country, out of which 20 are in Assam. So, ami National Health Mission of Alapura, pratekta blocker karne eta team bonaisu, aru ei team pratekta block visit kori ase, aru ami asas kori asu je block bilaka ami keneke aru bhal performance loi anibo parim boli. Tar mote moi yate ahisu, facilities aisu. ইয়াতে ডেলিভাৰী ফেচিলিটিছো আছে পুৰানা বিল্ডিং আছে কিন্তু সেই বিল্ডিং আমি এতিয়া নতুন কৰাৰ কাৰণে আমাৰ স্কিমত ইনক্লুড কৰা হৈছে আৰু যে অলপমান ইকুইপমেণ্ট ছাপোৰ্ট লাগে সেই ছাপোৰ্ট আমি ইয়াতে দিম মই গম পাইছোঁ ইয়াতে লেবৰ কনষ্ট্ৰাকশ্যন চলি আছে বুলি ইন হাউচ লেবৰ কাৰণে তো এইটো কনষ্ট্ৰাকশ্যন হোৱাৰ পিছত ইয়াতে ইন হাউচ লেব আৰম্ভ হ'ব বাট আদাৰৱাইজ আই কমেণ্ড দ্য হাৰ্ড ৱৰ্ক অফ দ্য ডক্টৰ এণ্ড দ্য টিম for this how they have functionalized this facility. So we will try and help them so we can make it better in the coming days. Thank you.
Daithor Forest Pit Officer Lawrence Phangcholapen Ari Sanghua Tumpen Puthot Kanghua Thengpi Keneponlong. Nona kai ki nampi namdur thengpi thengprang anta virbomlu lapen ki thetan a thengpi thengprang jongsi avilo pulotang ti arveta nang jumbompu lasi sai choti ki arata tumta kasik sak chetong nang bomlu lasi sarkar pen thengpi thengpra keraikom jia phanta ingnam raikom sai khi mate forest department atum aphan paraikom pon bomlu lason si mati jongni phai pho arni lakha ingkora throk dwarbagor MSC constituency angkang dolamara northern range under Daithor forest sub bit office angkang Daithor Beat Officer Lawrence Phangcho dode sang si pin pen duty kache klempen mate patrolling kedam bom ahut dehori kudam singnar arong along keplak tang athengpi thekdam long si nepon thulu lapen beng pharo hinira thongkep kibi athengpi nepon longpen hi thialong ador 1,80,000 an long ponji pusi Daithor Beat Officer Lawrence Phangcho pen pherangya thengno thanpa chinipon Lumbajong constituency ke parlo Dipu Arboretum Cum Craft Center Chekoinot Matipung Rong Marjong Inghi Gas Godown athengno towar kemisen kawe ajok ratatum thorpak pen towar longli kache thokpo Kaching thor a sarkar mati parivartan pu kaike ningjever team Karbi Anglong atum Dipu town ke parlo Matipung Rong Marjong Inghi Gas Godown adung kedam atowar non pu anda silam ledet ajok pini ratatum chetosi towar cheselam ponlu Bangso puthak ward lakha ke thom commissioner aphan batai than bajar milu bangso towar kasilam jiaphan bonta ano cheden ponpeden barla apora hudrat atum kedam kewang kasik sak kiso kipon ahuta auto driver atum inghan kido ajok wangwe school college kidun lo charlie atum kedam kewang kisung sitami chetong ponanglo Lasi pinirat atum Karbi Anglong Thermos Council CEM Lumbajong MSC pen Dipu MLA aphan choningri lo bangso towar prajin pen kaselam ponji aphan Kopi koson pelone Mongol Sing rong pia hem a hearing tangrak pen me chopidet. Mati jonga cikloni phai trokani arni kang sam por bhai sia por malong Pirbi Market PWD Chief Executive Engineer Colonial Onkido Mongol Sing rong pia hem me chopidet. Munira kayalong kopi koson komentu tong kisung kachitong pone thangta chiputhekte. Lason si pini sitami Pirbi Market PWD Chief Executive Engineer Colonial Onkido Mongol Sing rong pila pen om phutok BPI hem I hearing tangrak pen me chopidet. Hem me kecho pubir ta long si fire brigade service atum tong sekot pen adimak long an palidam si me pamep dunlo. Bonta me kecho ahir kang tangrak pen najok pajok don lapke un edalo. Bangso hem kecho ahem pho men lake Mongol Sing rong pi alang like primary education along si piona sai si choklem dun bom. An parta achor om phutok BPI bangke. PWD department along piona sai si choklem dun pota nang pachini dun. Bangso hem ke cholong ko ana hormusik kalukson mapo bir takri boma hodan ke chini pamemela pini det po kamale lamang ke ane bangda hem sota duty duko ni lita duty duko masih hem bangar lenga we kai ta la son check ko ke arni gam son che bang la te ansi in hana tu po pa do we po la ko son se ni likum solibo monita khang ke ine family member ta kom somama monita bita lebe po monita bibi nili non pen nili ninge chama tha teng te hedi mane sinang bi bon poja athemala so lama kambang non pen indeng thom lo ko pilo ma indeng thom ke non last bang ke hemmena khopi jalo ni tu office dam et phie la ha ke chama tha me lo la office dam de frang son te la be athema ko pilo mo pe nili ninge tha ke bataka thom mane afrang la uso bike ta nili hedi alang bang silong ko hi dobo amang ke alang phan la butara di pen ne bonai pi puma hedi alang phan hang de amana ta boso so nilis puti pen alang a bike pasang rap chok la ta bike bang bode on de chelong le khang yang lo la pen ako second time mang ta chiklo jon thom ne jon phi ne phi ni tum da ko duty dam la de lo non son dam la lo ko la so phi bang ke ko pi lo ang ton almari ka do ka ve anta thing kon lo tang ka ta nili so han ko thai pu 85,000 do gas fair ru pedek ka do ka ve anta pon la tiri ekam henta se angka non bang ke last lo yo sila to me chu bang ala for nili ke office long karji lo mang ke bang sene ko lo mati ho nang tu hem ke la son lo ekam mi de ke so le henten pulo iskut le nang ka tong ong lo
Ada mang. Kalau saya mikir tolong pilih kan hak un lapen pangdu peten kon bak atang kapan orang Ni bilang. ni teng te hamsor par juning athema tangka paisa ke hamsor pasi pagi almari hot truck almari sa vedat lo arum do umati la ke la mang government ko la pun ni menas skim mate itu lagi ni lige kilo ni je ko non ke document sa velo chat velo sa velo Sampai lah sebenarnya kami lah kami orang teman betul Ningri mane ekang nglor chini tanglor lo ke jo nilile ko pulo chuningri ko ningri tan rabang ave ibu adoi ma Penali amen, penali yang seorang amen, penali tu kiki yang bawa motor apa pun oh nile primary education long inura pio ako hem sorbang PWD long da pio so bang pote charlie bo itu so bang lah nang ni amen, penali yang seorang itu dah. oh nile hem sorbang ke on photo nile bang ke mongol sing rong pi